Oras manihita sa luhuna. Hari ini tanggal 23 Agustus tahun 2026. Natua-tua Raja Bius di Kenegrian Sihotang menyatakan sikap dang si Pardohot jaladang si Panolopi di ulaun peresmian Tugu Raja Marsundung. Pernyataan sikap ini dituangkan dalam bentuk surat dan ditandatangani seluruh horong. Horas Marihita Sudi. Perkenal humma diriku au guarhu Samson Sihotang gala alias Amalam Sihotang sian horong sorgani musuh. Opung nami si nomor 2 anak ni Opung Raja Sihotang ya anakna 2 sada mai Sodi Patar badua mai Opung Panghulu Baringin. Jadi di bangsa neon auma peparan ni Opung Panghulu Baringin ini tahun 2025 bulan 10 pesta emas Tugu Raja Sigudangulu Sihotang di silo au di pajolo na tua-tua siang pihak ni sorgani musuh sian peparan ni Opung Panghulu Baringin. Resmihon mai gabesara na tua-tua manang Raja Bius sian horong di sorgani musuh. Jadi akka isu na beredar di medsos. Panggugai doi mau menurut tahu. Alana sahudok moro na boru subo sihoni na huboto di patorang na tua-tua nami na tua-tuaku boru ni Opung Raja Sigudangulu di iboto ni Opung Napitu ima si perlabuan sorgani musuh si Torbat Doluk si Rados si Marsoid si Raja Tunggal do orang kaya tua. Jadi sotung di patangi-tangi hamu hata ni akka namang gugai hubungan di Markas Sihotang. Alana tahun 1975 unga diresmihon be tano ulos soburu ima perkadongan berbalokat tutabba nunga di serahon aka Opung be tu buruta burunami si majutak si tolu sadaina. Jadi di sialani menurut ngarumpe aka hata nama dokon bahwa boru sobo sihoni boru ni Opung Panghulu Baringin burusian sorkali musuh Opung Panghulu Baringin dang pasi akan namang gugai dui mulu menurut prinsipku menurut penilaianku seolah-olah arong dan dibuatna. Jadi sutung percaya hamulisi dia kahata na beredar terutama di medsos na tapatangi-tangi. Songo lima sautik upatorang tuhita sude peparan ni Opung Raja Sigudangulu Sihotang suang songo ni nang peparan ni na Brunami na boru subo sihon mau lihat ma tuhita sude. Horas